Аджен. Давай погуляем с тобой по набережной. Я так сильно люблю звук дождя. Иштта. И очень сильно люблю пение птиц по ночам. И самое сильное я люблю звук волн, бьющийся об камни. Хозяин! И тут надвигается цунами. Ас перезвонить дойду. Хьов! Хозяин, со туькана йоьду. ГӀо, гӀо, хьайн ден мере гӀо. ХӀун бара? ХӀума ца бо, хьайн гӀуллакхе гӀо бо, дӀагӀо. Дерриг дойла, дада? Дала веза, Ахьмад, хьо вац, марша вогӀийла хьо дона. ХӀун деш ву, дада? Дера вац, хӀума деш дика. Муха ю хьан могушалла? Могушалла дика ю. Жизнь муха ю хьан? Жизнь гӀо ю, хӀара Дала хӀаллакьхилар бахьана долуш. Алле, дада, ма чӀогӀа сардамаш ду хьан бабин. Доккха ма ду хьайн, цхьа сардам боьдуш бац цунна. И хӀун ду хьайн, Ахьмад, со дог цӀена хилар дона хета. Дала лардойла вай цо сардам боллан. ХӀара дина юьртан тӀекӀел тосар яра, Дала хӀаллакьхир ву дона. Хезий хьо, хьо дуьйш, там, болх беш ву йо? Болх некъ ца ву-кх, тӀаккха вайшимма доӀа дийр ду дона, иштта могуш беш лелийта дона. Везан Дела, кхаьнна же елийта везан. УьйтӀа аьлча корта чу ваха кхеттина, корта каг бай тӀаккха цунна. Самый мучительный смерть хили тӀаккха цунна. Хезий! Амин ала, хьо Деле йоьхуш ду вай, амин ала. Амин. Оле хила паргӀат ца йолуш, ялла е дӀа а ца йолуш, везан Дела. Эх, дона. Ахьмад, лаза дона, суна хӀун езар хьан юкъа? Цхьа хӀума эр ду, самое главное, зударий буй, хӀара къамел хьаэца мегар дац. Хето, зудчо хезий хьо ма бага буй той, кхин легаш а хет беза, хетарий хьо? Ай, со кертахь зударшка къамел дойчу дац со, хетарий хьо? Со ву кхузахь главный. Хезий хьо? ДӀакъовла хьайн ши лег, ас мел аьлларг догӀу йоллун Дала хӀаллакьхилар. Хьо безнашка хьажарий? Хьажар. Яам ялар я? Ялар. Молодец. Хьо ма ю кхузахь главный, ахьа аьлларг чекхдаьлла ма ду. Хьо боьха хӀума хьо ма яра йолу, иштта къамел хьан ма эцалахь зударшка, хетарий хьо дона? Ледуан, хӀу ала? Хезий хьо? Стоп, хьайн мотт социйла. Хьов! Хезий хьо, Новый года подарок кечйиний ахь суна? Кечйина де, подарок муха ца кечйо? Вай хьо курорте ян лууш яцара? Мича юьйцу со? Вай хьуна Сири путёвка эцна-кх. Во, тӀаккха со кхана новкъа йолу. А, новкъа яло, новкъа яло. Новкъа-м хьо цара йоккхур ву, дӀа ма кхетта, Дела хӀаллакьхилар. Ахьмад, аса кхайкхар бахьана хӀун ду хьан юкъа? ХӀа, дада. Вайшиннан пенси вовшахтоьхна МЛ еза, 6,3. Да, 6,3 хӀун ду? 1,6 ду, ма. ХӀа, цунна гӀовгӀа еза хета. 6,3 пал ма ю, дада. Собар де, ца пал ю бехк ца бо, просто и гӀовгӀа суна хьанна тера хета, хьан юкъа? Хьо зудчо мохь тоьхча, хьуна дуьхьал вистхила таро яц, хета? И хьалатуш хенахь хьала. Хьай, хьан вара ден, хьан вара ден, хьан ден, хьан бехам, хьан Дела, хьайн Дела хӀаллакьхилар, иштта хьалатеш, хета? ДӀа ма веза, хьан юкъа? ХӀан Дела, хьайн Дела хӀаллакьхилар, йо, вала, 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 кхочуш, везан бехам, хьо ма яра йолу, дӀа ву. ДӀа ма веза, хьан юкъа? ХӀан Дела, хьайн Дела хӀаллакьхилар. Цундела еза цо, хета? Дада, со соввен ма вац. Сан накъост ма ву соьца. И мила ву? Адам вацара со хьоьга вуьйцан волу? ХӀа, хьо цхьа кура стаг ву, чӀогӀа стаг ву боху, хӀа? Хьан чу кхайкха хьаша ара ма лаьцна. Адам, хьан чу волу? Мой волшебник, он мой клад, самый вкусный шоколад. ХӀара мила ву? ХӀара ву-кх хӀара Адам. А хӀорш муьлш бу? И цунна йиъ зуда ю-кх. Дела, ора рост ца елахь, боржал бен лонкан. У меня к тебе очень волнующий меня вопрос. И шолгӀа зуда яло хьо ваха муха ваьхьна дийцар. Вот это мне интересно, дона. Цхьа проблема йолуш. Собар дер, собар дер, суна вийцина хьо чӀогӀа стаг ву, чӀогӀа кура стаг ву, чӀогӀа боьдда стаг ву боху. Ну, соьца хьан чаккхе а дан лерг долу тӀе толо меӀиг. Алло, лохе. И зударий Ӏаш бу хьоьгахь, буй? Муха Ӏаш бу хьоьгахь? Хаза машен ю хьан? Шорта ахча до хьан? Паччахье гергала гӀо. Вот тӀаккха уьш муха Ӏаш бу хьоьгахь, дийца просто. Просто инзаре чӀогӀа хаза ву со. Дада, ахь хӀун до? ХӀокхо со забар еш ву аларе сатуьйсуш лаьтташ ву-кх со дона. Забар еш ма вац и, дада. Олуш ву. Вац де. Сайн дахаре хӀара санна уверенный эпсар болуш кӀант гина вац со. Ассаламу алейкум, хьоме махкой, марш долу шу, шадерш шу, даьхкина чӀогӀа хаза хета, хӀара кубок тахана яккха еза шуна, яккха. А? Яккха еза? Вала чага у хӀокху шарахь доьшучу кхаьчча, 80 дона ма мерго ислам, эрсий маттахь аьлча, хӀун хаьа бонус дона. ТӀаккха цундела кубок хьалаьцна паччахьиг вистхила воллу со дона. Да-да, кого она? Жюрист, мало кубок. Собар дер дона, сайн цӀахь дош хьайна дӀадоьду, гӀо махкахь дош хьайна дӀадоьду, суна гӀо лаьа. Молчок. Уважаемый Рамзан Ахматович, дона. Хотя сан кӀентан хеннара ву-кх дона. Рамзан! ХӀо берашна кубок хьаеттахь тӀеяхар ву со, Дела реза хуьлда. Хьаеттахь. Дорогие друзья, перед вами выступала сборная Чеченского государственного университета. Спасибо!